sioe gyda Cadref Cynnes a Enw'r Gwanwyn. Dwi'n meddwl bod yn syniad da iawn. Mae e'n dod â'r plant bach a ni'n agos at yn gilydd. Pwysigrwydd y prosiect yn amlwg dod â dwy genedlaeth ynghyd. A dwi'n meddwl bod o mor bwysig bod dim os faint oed ti, bod chdi'n cael cyfle i fod yn greadigol. Bod chdi'n cael cyfle i fod yn rhan o gymuned. Bod chdi'n cael cyfle i sgwrsio, cael cyfle i ganu, cael cyfle i actio a dawnsio. So wrth wneud y prosiect yna, dwi'n meddwl bod ni mewn ffordd wedi dod â'r celfyddydau yma i Gartref Cynnes. Wedi rhoi cyfle i blant a pobl hyn yn muno fo'i gilydd. Ydych chi'n teimlo bod o di fatha roed fwy o hyder i chi? Oed, yn iawn. Dwi'n edrych mlaen yn dod lawr yn nos. Asferchen, ydych? Ni wedi dechrau rhywbeth tua 5 wythnos yn ôl a mae'n neis gweld nawr yn blaguro fel y Gwanwyn, fel y blodau yn y Gwanwyn mwyn i ni greu rhywbeth hyfryd iawn. Bob wythnos dwi'n teimlo bod fi wedi gweld perthynas yn datblygu rhwng y plant a pobl hyn. Sorry? Ie, allan ni cario yn blaen. Allan ti fel wywyrod yn edrych trwy ffenest Jo. So ni'n fel mynd gyda pobl hen lot, so mae'n profiad neis i unrhyw beth gyda nhw. Yn hoff ffordd ma, i cael bod â plant ifanc. Ac nhw'n blant mor dda. A mae'n neis i cael gweld beth maen nhw'n neud bob dydd. Mae hyn neis rhywbeth hyn eriod. Ie, ydych chi'n mynd i wneud hyn o blaen? Dim rhywbeth fel hyn, ond fi'n licio plant. It gives you an energy and it's lovely. The enthusiasm of theatrical performance is one of the most exciting things, really. And I think the children are just naturals. They don't seem to have got the inhibitions that you get as you get older. Oh, brilliant. A pawb yn nhw really enjoyo dod. A lot o stories do gedre y bydy'r bobl hynach a beth Wel, i chi'n teimlo bod chi ddim mor hen a chi'n ofni bod chi. Bod na dipyn bach o fywyd ar ôl o hyd.